Bu çocuklara gösterisi alkışlarla geliyor. İnsanlar birbirine ve büyüklerine saygı göstermiyor. Bu yüzden benim de yanmama gerek kalmadı. Artık insanlar birbirine gereken sabrı göstermiyor. En sonda söyleyeceğini en başta söylüyor. Bu yüzden benim de yapmama gerek kalmadı. Artık insanlar başkalarının aşkını hissetmiyor. Rahmetle yaklaşmıyor. Bu yüzden benim de yapmama gerek kalmadı.
gerek kalmadı. Artık hiç kimse dostluğu önemsemiyor. Dostluğun kıymetini bilmiyor. Bu yüzden benim de almama gerek kalmadı.
umut çiçekleri, dünyayı umut çiçekleri sarsın. En asiler kadar güzel çiçekler sarsın. Ne diyorlardı? İnsanın insana saygısı kalmamışsa benim yanmama gerek kalmadı diye. Bu kadar güzel yürekler, bu kadar güzel cümle kuran çocuklar varken benim de bu salonda durmama gerek kalmadı. Alkış gelsin. Hadi bakalım. Bravo.